poème avant toi, s'il te plaît. Voilà, il y a Jérôme. Jérôme, ça va? Ça fait rire? Ouais, d'accord. Il n'était pas sur la liste, mais je me suis dit, on a du temps encore. Est-ce que tu as quelque chose avec toi? Il m'a dit, oui, j'ai un truc dans la poche, là, je peux lire. Oh, ouais. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Jérôme Gaudreau. Bonsoir. Comme vous avez compris, c'était pas prévu. Fulgence m'a accroché un peu avant le début de la séance. Et donc, j'ai retrouvé dans mon calepin quelque chose qui avait été écrit, qui a été travaillé, qui a été mis sur mon site web. Donc, ça se peut que j'ai de la misère à me lire, parce que c'est écrit en lettres attachées. Je vais quand même vous réciter le poème. Non, ben, je vois bien sans lunettes. Mais pourtant, pour autant que je sache, jamais il n'a tué sa mère. Alors, comment se fait-il qu'elle l'assaille autant depuis si longtemps? Le savent-elles? Peut-être ont-elles oublié? D'oublier ces certains oublis. Qu'a-t-il donc exécuté, pouvant justifier tous leurs assauts commémoratifs? Que lui veulent-elles? Serait-il, sans le savoir, une espèce de vouivre égaré sur terre, vivant une vie indue sur ce sol, disconvenant à ses envies, d'y flamber sa vie? Veulent-elles le ramener aux enfers, ou l'inverse, l'empêcher d'y parvenir? Je sais seulement que toutes les nuits, jour après nuit, elle ne se tare d'habilement poindre son âme indolente, coupable d'impalpables crimes nus. Je rêve pour toi de ce mégaron capable d'exhaler les torsions de leur avanie. Je voudrais tant qu'elle concilie à lui offrir sans aucun dû une euménie de vie, de penser qu'à jamais il puisse revêtir sans attrition le châle des Atrides me sert, me rendrait même incapable d'offrir plus d'une larme à ses plaies méphétiques. Même lorsqu'à sécher, ma larme ne goûterait jamais plus comme avant les fruits dulcifiés d'espoir. Même s'il advenait que je puisse en avoir assez pour inonder l'éternité d'une absence, son tertre, où ne saillira qu'une fleur, ne pourra jamais boire plus qu'un mort assoiffé d'une vie éternelle. Longtemps esselé au gré des hôtes antipathiques, l'ayant sans foi en lui privé l'accès à leur additon, il regrette tous ces jours où ils se désaltérèrent sans foi, couchés sur le plancher saillant de l'Andron, où ils buvaient les eaux perdues d'Estelle délétères, adjurant à l'abri celles l'ayant tant lévaudé.